E jo, en aqueth moment, que comencè en restaurant a on fasia eth vestièr, que'm dèren ua plaça de servusa. Aquí que i avia ua francesa e ua americana, que poguè començar a parlar anglés. En plus, era americana qu'èra gentilha, que m'explicava qu'èra gentilha, qu'ac volia fèr tanben. Puèi ena cosina, quand même, que i avia francesis. Après aquò, qu'anè en dus o tres endrets, que volia perseverar, e puèi que poguè anar a l'escòla, a dus còps qu'anava a l'escòla ath ser. E que'm fè ben, qu'aprenè vite, e puèi qu'avia enveja de trebalhar. E que fè tres o quate plaças, puèi que trobè en aqueras plaças un flòc de servusas qu'èran deth mieu país e que m'ajudavan, èran gentilhas. Era prumèra que fè, qu'èra ua plaça italiana, e qu'èra gents que venguian dei burèus, fasiam eth servici a mieidia solament. Ò, que calia anar vite. Alavetz, jo qu'èra fatigada, era patrona que'm disia: «Mais Yvonne, use pas tes pieds, use ta tête.» Comprenes ce que vòli díser? Finalament, jo que rentrava ath ser a casa, qu'èra fatigada, que plorava, enfin, bon. Puèi que cambiè de plaça, dus o tres còps, e que me'n sortí atau. E si bien que, tan bien qu'a dia de uei encara que pòdi discutar, que sabi encara desbrolhar, que cresi que se tornava na America, que'm poiria desbrolhar. Pas ena voiatge, mès ena parlar. Ah, que'n parlatz encara anglés, alavetz? Ah oui. Ah oui, soent, eh. Ah, bon.